Segunda-feira ohin hanesan loron dahuluk ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hahú ninia servisu nu'udar xefe governu hafoin simu pose ba mandatu tinan 2023 to'o tinan 2028. Líder karizmátiku ne'e to'o iha Palásiu Governu iha segunda-feira dadeer, loron 3 fulan Jullu, tinan 2023, mais ou menus iha tuku 8 liu minutu 15, akompaña husi ninia eskoltu, membru Polísia Tránzitu, no xefe gabinete Primeiru-Ministru, hodi hahú hala'o ninia knaar nu'udar Primeiru-Ministru nonu governu. Wainhira to'o iha Palásiu Governu, Primeiru-Ministru hala'o observasaun direta ba nia servisu fatin iha Palásiu Governu, enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho estrutura membru governu dasia simu pose husi Prezidente Repúblika iha sábadu loron 1 fulan Jullu, tinan 2023, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.